Hola y bienvenidos a este nuevo video tutorial. Soy Amanda de Primero B y en este vídeo vamos a hacer del capítulo 3 el modelo 31, que sería reparación de automóviles 2, ¿vale? Copiamos y pegamos, mostramos todo y vamos a poner los intros. Y ahora vamos pues a darle los toques, ¿vale? Aquí en medio hay, aquí también, aquí me gusta a mí dejar un espacio más, aquí hay otro, aquí hay otro y aquí me gusta dejar otro. Y aquí hay otro. Vale. Vamos a quitar el mostrar todo y esto lo vamos a poner en negrita y con un puntito más de tamaño. Ahí. Ahora lo ponemos en cursiva y el interlineado a 1. Esto es porque a mí me gusta más así. Para saber, cursiva para saber que lo tenemos que cambiar, ¿vale? Vamos a poner todo lo que hay entre paréntesis en cursiva para eso. O si es una aclaración, como en este caso la fecha de aquí. Vale, ahora vamos a justificar el texto. Y vamos a alinear la localidad y la fecha a la derecha y lo mismo con la firma. Alinear a la derecha. Vale, vamos a poner un puntito más grande, diría yo. Yo creo que así bien. Y a mí me gusta esto, ponerlo más pequeñito. Me parece que queda mejor así. Vale, vamos a el interlineado ampliarlo. No mucho, sí un poco. Esto vamos a dar otro enter. Y ya estaría. Espero que os haya gustado y nos vemos en el siguiente vídeo. Adiós.